Остатнї моцни витор у фебруаре потаргал часц закрица на турнї, та тих дньох зоз помоцу справеней скели закрице оправене и вецей нє премака. За бикичанску церкву помоц у материялу з часци обезпечел и парох шидянски отец Михайло Режак, декан сримски. Члени Здруженя женох Бикичанки зоз роботну акцию пошорели церковну порту, простор спред месней заєднїци и етно хижи. А по словох пароха Владимира Еделинского Миколки и Деяна Бобаля, предсидателя Совиту месней заєднїци, у плану у тим року и початок роботох на вибиваню влаги зоз церковних мурох, понеже су барз очкодовани.